lub sij hawm. Ha, dab tsi ne baby? Ua, mas mami xav koj, koj txhob thab mami rau qhov mami tab tom xav xav nyeem qhov no mami xav xav paub seb tag li cas na. Ok, tag kis kuv muab rau koj saib, koj tsis nyob twj ywm, koj tsis pais nrog daddy nyob, ok, kuv thiaj hlub koj no, ok. Pais nrog daddy nyob mami thiaj hlub koj. Txhob los thab kuv, kuv xav paub seb qhov no tas cas li os. Thaum lub sij hawm nws pib qhib kuv daim ntaub npuag ncauj, kuv lub kua muag si lawm poob. Thaum nws qhib tag nws hais rau kuv hais tias, hluas nkauj co mas zoo nkauj tiag tiag. Hluas nkauj co luag tsuas cav, hnav lub tsho dub nrog rau cov paj liab, tawg paj paug tshiab li khi npaum nkaus li lub paj ncaim toj. Koj zoo nkauj tiag tiag. Kuv ntshai tsam kuv pom kuv tus kheej kuv yuav ceeb, kuv quaj. Nws hais rau kuv hais tias txhob quaj, koj puas xav pom? Nws cev daim iav me me rau kuv. Kuv ntshai tsam kuv pom kuv yuav ua li cas. Kuv mab mam tsom ntawm kuv ib sab qhov muag, mab mam tsom ntawm qhov muag los rau ntawm kuv lub qhov ntswg, los txog rau kuv daim di ncauj. Kuv zoo nkauj lawm tiag. Kuv lub kua muag poob nthav ntws si. Thaum ntawd muaj ib tug nais maum thaib nrog tus txiv ntxawm ntawd nkawd ntsia kuv. Kuv quaj, tsa hlo suab quaj nrog rau txoj kev zoo siab. Kuv thiaj li tau hais lus rau nkawd hais tias, kuv zoo nkauj ua luaj, puas yog tias kuv npau suav thiab? Hauv daim iav no puas yog kuv? Nkawd ntsia kuv, nkawd tsis hais lus. Kuv tuam tes tuam taw nrog rau txoj kev zoo siab. Kuv zoo siab heev li os Zoov Hlub, uas kuv zoo nkauj lawm. Kuv noog kuv lub suab hais lus, kuv hais lus meej heev lawm. Kuv zoo siab heev. Kuv thiaj li tau hais rau nkawd hais tias, kuv zoo siab dhau lawm, cuag nkaus neb muab txoj kev ua neeg tshiab los rau kuv dua ib zaug ntxiv os. Tus nais maum thaib thiaj hais rau kuv hais tias kuv lub pob ntseg nkawd twb muab kho lawm thiab. Yog kuv nyuaj siab dhau lawm, kuv cov xaim pob ntseg nws thiaj zoo li ntawd lawm xwb. Nws muab ib co tshuaj coj mus tso rau, ces kuv twb rov qab tsis hnov cov suab paj ntsuag tshuab qeej lawm. Qhov ntawd tsis muaj dab tsi tshwm sim rau kuv, kuv yeej tseem hnov lus li qub. Kuv thiaj li txiav txim siab tsis mus rau sab Nplog. Kuv thiaj txiav txim siab los ua hauj lwm hauv lub tsev hoo maum thaib ntawd pub dawb rau lawv. Kuv thiaj li tau ua ib tug neeg ntxhais txib los yog hais tias ntxhais qhev, txhuam hoob nab, tu chav, kho mob, ntxhua khaub ncaws. Los tau 5 xyoo tsis muaj txoj moo, tus txiv ntxawm Hmoob ntawd tau tag sim neej. Thaum nws tuag thiaj li tau muab nws hlawv li kev cai dab qhuas Thaib tag lawm. Ces kuv thiaj li tau ntaus kev tshwm tuaj rau puag tim Cas Npam Lwm nyob rau hauv mus npaj Vib Nais. Vim hais tias lawv hais tias cov Hmoob thoj nam tawg rog ntawd muaj cov me tub me nyuam, xav kom peb tuaj nkaug tshuaj vaccine rau, kom lawv thiaj yuav tsis muaj mob muaj nkeeg. Cov nom tswv UN muab nyiaj rau lawm. Kuv tsis yog ib tug thaj maum, tab sis kuv yog ib tug ntxhais qhev txib nqa tshuaj me me nyob ntawm cov kwv tshuaj. Kuv thiaj li tau nrog lawv tuaj txog rau mus npaj Vib Nais thoj nam tawg rog. Kuv rov qab tuaj pom kuv tsev neeg Hmoob, kuv zoo siab heev. Kuv yeej paub hais tias kuv yog co, tab sis kuv nrog Hmoob nyob loj hlob tuaj. Kuv pom ib tug me nyuam Hmoob, kuv zoo siab npaum nkaus kuv pom ib thooj nyiaj. Kuv pom ib tug me nyuam Hmoob, kuv zoo siab npaum nkaus kuv pom ib thooj kub. Kuv hnov tau hais tias kuv rov qab los txog kuv lub vaj kuv lub tsev. Kuv thiaj li tau txiav txim siab hais tias ntshe kuv tuaj txog rau Vib Nais lawm ces kuv tsis rov qab mus nyob nrog Thaib lawm. Kuv yuav nrog cov Hmoob Thaib thoj nam tawg rog ntawd nyob hauv xoom li ntawd mus, vim kuv nyiam txoj kev lawv hu hais tias ib xas lam, ywj pheej tshaj li kuv nrog Thaib nyob es kuv raug khoo thiab. Kuv thiaj li tau thov tus thaj maum Thaib hais tias koj puas kam kuv nyob rau mus npaj npib nais. Nws thiaj teb rau kuv hais tias koj noob nyoog loj lawm, koj nyob los koj nyob koj. Kuv thiaj li txiav txim siab hais tias yog li ntawd cia kuv nyob, kuv thiaj li los ua ib tug thaj khu qhia ntawv Hmoob. Hais rau nej cov nyob rau Vib Nais, yog nej leej twg tau kawm ntawv nyob rau hauv Vib Nais es nej muaj ib tug poj co qhia ntawv rau nej, tus ntawd yog kuv, nej puas nco qab lawm os me nyuam Hmoob? Kuv thiaj li tau los qhia ntawv Hmoob rau lawv. Thaum kuv qhia ntawv Hmoob, kuv thiaj li tau ntsib kuv tus txiv Michael John. Mr Michael nws yog kuv tus txiv. Lub xyoo ntawd Michael yog ib tug Amelikas dawb uas UN xa tim Amelikas teb tuaj pab cov thoj nam tawg rog nrog rau ob tug me nyuam Amelikas me me. Ob tug me nyuam Amelikas me me ntawd yog lawv coj tuaj pab me nyuam Hmoob thiab tuaj saib teb saib chaw. Michael wb thiaj li tau pib wb txoj kev sib hlub. Kuv tsis paub ntawv Amelikas luaj li cas los Michael qhia rau kuv. Kuv thiaj txiav txim siab tsis yuav Hmoob lawm, vim txiv Hmoob siab phem heev. Kuv tus txiv Hmoob cem kuv xwb kuv cim tseg, kuv ntshai Hmoob, kuv nyiam Hmoob tab sis kom kuv rov qab mus ua Hmoob ib tug niam tsev, ntshe kuv yuav tsis rov qab mus nyob rau lub qhov taub ntawd ntxiv lawm. Kuv thiab Michael wb thiaj li sib sau los sib yuav. Wb ua tshoob zoo li co, zoo li Hmoob, kuj zoo li Meskas, txaus luag kawg nkaus. Kuv thiaj li tau nrog Michael rov qab los Meskas thaum xyoo 78. Xyoo 78 mus rau xyoo 80 ntawd, kuv thiaj li nrog Michael los nyob rau teb chaws Meskas hauv xeev California. Tiam sis wb nyob hauv California los wb kuj tseem mus nyob rau tom Texas thiab. Wb kuj mus nyob rau puag tom Hawaii thiab, ces wb kuj nyob tsis tsheej chaw. Kuv lub neej niam no, kuv thiaj los muaj Michael peb tug me nyuam. Kuv cia li rais mus ua ib tug neeg ua mab ua suav, tiam sis cov niam ntawv Hmoob tseem zwm cia rau kuv lub nruab siab tsis ploj. Kuv tsis paub koj zoo hlub, tab sis kuv tus txiv Michael, nws muaj ib co phooj ywg Hmoob. Lawv hais tias yog kuv yuav muab kuv txoj neej neeg muab rau cov Hmoob TV thiab suab Hmoob News, lawv tshaj tawm ntshe yuav tsis kho siab li koj. Kuv paub hais tias koj tsis muaj ib qho TV show, tiam sis koj niaj hnub nyob hauv live. I very welcome you come to California, Fresno. I want to see you and let's start a channel TV show for you for all the world to see. Vim kuv xav kom koj muaj ib qho TV show kom thoob plaws rau ntiaj teb, kom lawv tau pom zoo hlub. Yog koj nyiam qhov hwv tsam no, koj txhob ua lub siab deb, teb rau kuv, koj puas muaj sij hawm? Cia wb host ib qho TV show rau koj, kom thiaj tsim nyog rau koj lub meej mom. Vim xav pom tas li thiab noog tau kaj siab heev. Noog koj txhua lub sij hawm. Ua tsaug ntau ntau nawb zoo hlub a. Ok, zoo heev li na, ua tsaug rau koj na, ok. Thiab ua tsaug uas koj tseem pab qhuas thiab tsis tas li ntawd los tus viv ncaus, kuv tsis pom qab yuav teb li cas rau koj, tab sis ua tsaug qhov koj muab opportunity zoo rau kuv, tab sis mas kuv tseem cia kuv xav rau na, cia kuv xav kuv li mam teb rau koj rau qhov kuv kuj busy thiab. Muab hais coj ncaj, hais txog qhov TV show ko cia kuv mam li teb rau koj personal ib pliag, kuv mam teb rau koj los tag kis kuv mam teb rau koj. Qhov ko yeej yog koj muab kuv saib rau lub sam xeeb siab uas koj kuj muab tej qho zoo zoo rau kuv thiab. Tab sis tej zaum cia kuv mam nrog koj tham sab nraud ib yam li kuv muaj kuv tsev neeg uas kuv yuav tau take care thiab. Yog yus ua ib qho TV show no ces yus yuav tau mus xam phaj tib neeg thiab tham tas mus li tas mus li ces ntshe kuv yuav tsis tshua muaj sij hawm thiab. Kuv muaj ib tsev neeg uas kuv yuav tau saib xyuas thiab khwv nyiaj los rau lawv thiab. Ces qhov TV show ko kuv mam li teb koj privately. Tab sis ua tsaug rau koj, vam thiab cia siab hais tias Fresno Hmong New Year no kuv yuav tau tuaj ntsib koj. Kuv kuj xav pom koj kawg thiab kuj xav nrog koj nyob, xav nrog koj tham kom ntau tshaj no. Zoo siab uas koj tseem pom kuv hais tias tej zaum kuv yuav hais tau koj zaj no koj nyiam thiab. Ua tsaug rau koj lub sij hawm uas koj sau ntau ntau tuaj rau kuv. Kuv nyeem mas ua rau kuv nyiam kawg nkaus. Kuv nyeem tag los kuv xav paub txhab ntxiv hais tias ua tau li cas thiab mus li cas. Yog li ntawd ua tsaug rau koj ntau ntau na. Thiab zoo siab qhov uas koj mus tau lub neej zoo lawm. Txhua yam yav tag dhau los yam phem phem yus txhob muab khaws cia los ua ib qho nightmare rau yus. Qhov zoo tshaj plaws yog yam uas zoo nyob rau yus qhov sij hawm tam sim no. Yog yus zoo siab ces yus yeej nyob tau kaj siab thiab zoo siab xwb. Yog li ntawd ua tsaug rau koj lub sij hawm koj sau ntau ntau tuaj rau kuv thiab. Ua li ntawd na.